Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay ohin halo enkontru ho Prezidente Repúblika Doutór José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, hodi ko'alia kona-ba estabelesimentu Tribunál Supremu Justisa ne'ebé sei estabelese, sei funsiona iha futuru. Aleinde ida-ne'e mós ko'alia mós kona-ba asuntu seluk liga ho funsionamentu servisu Parlamentu nian no asuntu sira seluk. Tanba ne'e tuirmai ita akompaña entrevista ho Prezidente Parlamentu Nasionál. Em primeiru, ha'u la iha oportunidade atu hetan Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika para hato'o ha'u-nia boas festas do Natal ho Ano Novo, ne'ebé ha'u mai aprezenta, no mós servisu saida de'it maka planu ba 2026. Tanba iha asuntus balu ke transversál entre governu ho Prezidénsia da Repúblika, inklui o própriu Parlamentu, komisaun ida kona-ba rekrutamentu dos juízes para o Supremo Tribunal de Recurso, em prosesu hela, ne'e mak ha'u mai hato'o ninia progresus ho dezafius balu ne'ebé ita enfrenta ligadu ho asuntu ne'e. Ho governu, ligadu mós ho reforma da justisa, ne'ebé prosesu ne'e la'o hela, i ita espera katak tinan ida-ne'e tuir dezeju Prezidente da Repúblika, katak ita tenke estabelese Supremo Tribunal de Justiça para ke iha justisa ba sira ne'ebé ke halo rekursus para labele iha juízes be atu julga ne'e ida de'it hanesan iha momentu agora. No mós prosesu seluk ne'ebé povu ki'ik sira mós hein hela para hetan justisa iha situasaun ida-ne'e. Ida-ne'e mak ha'u mai. Ha'u sente katak urjente tanba tenke prosesa lalais para ke antes do fim do ano 2026 ita bele iha ona Supremo Tribunal de Justiça. Bem, ha'u hanoin ita foin mak hahú. Ita-boot sira lembra katak iha dezembru tinan kotuk, ami mós hato'o kandidatus para hodi hili, iha ne'e duni ita-boot sira husu ha'u, ha'u dehan seidauk hili eleitu be, tanba tuir lei Parlamentu iha reprezentante rua, Prezidente da Repúblika iha ida. I ida ne'ebé indika husi Prezidénsia da Repúblika mak sei dirije komisaun ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin oinsá mak sira atu halo konvokatória, ne'ebé Doutora Carmelita mak indikada husi Parlamentu ho husi PD señór naran saida ha'u mós ladún hatene, ne'e advogadu ida. Ne'ebé ha'u espera katak sira iha reuniaun iha inísiu esta semana, at least sexta-feira, para hodi haree para halo sira-nia planus, fatin atu servisu, apoiu saida de'it mak sira presiza para Parlamentu bele prosede iha fulan Janeiru ne'e nia laran. Pose sé nian? Be foin mak atu hili ne'e, señór. Ita ne'e atu pose ka lae ne'e, Konsellu Superiór Majistratura mak sei, komisaun ne'e halo de'it selesaun, rekruta asesór internasionál ida, para hodi halo selesaun ba ita-nia juízes sira ne'e ho kritérius ne'ebé preenxe sira iha ita-nia lei. Ya. Ida-ne'e liu tiha hotu tiha mak foin hato'o ba Konsellu Superiór, agora atu ba Supremu Tribunál na'in hira, ba iha PGR mós sei halo rekrutamentu iha prósimu depois de ida-ne'e. Foin mak haree, fó tomada de posse ne'e, problema Konsellu Superiór nian. La iha buat ida no Parlamentu, tá bem? Bem, ha'u seidauk ko'alia ba revizaun da Konstituisaun, semináriu ba revizaun. Klaru katak ita sei akolla, hanesan ha'u hato'o iha semináriu ida liubá, ita sei presiza halo tan semináriu, tanba balu ko'alia ba públiku, hanesan atu halo ona revizaun, seidauk. Prematuru para ita hanoin. Porque tuir ita-nia painéis sira ko'alia, ita-nia Konstituisaun la sala. Interpretasaun iha artigu balu mak sala. Ba sira ne'ebé ke presiza hadi'a, talvés artigus balu. Mas ida-ne'e mós tenke iha komisaun ida para hodi haree. Prosesu sei prematuru, inísiu liu, tá bem? Inklui o próprio regimento do Parlamento, ke tempu to'o ona para ami halo revizaun. Iha leis lubuk ida ligadu ho ASEAN, ligadu ho Organizasaun Mundiál do Komérsiu, ke tenke halo lei sira-ne'e iha Parlamentu. Ha'u la dekora. Aban-bainrua ema bá Parlamentu, mak husu iha Parlamentu, tá bem? Kandidatu ida mai husi ne'e, ida-ne'e mak sei dirije komisaun ne'e. Ne'ebé ha'u fó hanoin para se bele, se prezidente, iha pormenores balu, ita kaer ba lei para hodi prosede ba oin. Para ema ruma keta iha hakafoti problema ruma, ita iha baze legál para hodi hatán ba asuntu sira-ne'e. Tanba ne'e mak tenke ho kuidadu, ita tenke gasta osan ne'ebé tau ona iha Parlamentu para hodi halo prosedimentu sira-ne'e hotu. para labele ita fila fali ba inísiu se iha ema ruma foti kona-ba situasaun ida-ne'e. Ne'e maka atu asegura ida-ne'e, ami haree ba iha problemas balu ke ami tenke mai konsulta. Mas saida mak ha'u ko'alia, ha'u sei la hatete ba ita-boot sira, oke?